Alofa te tia o te tuatu lo lima mo fata alofa tu lo songa nene ta fo fa pe fo no fata alofa tu ya Samoa la tunu pele lo tu langa lu pele ne ta ao via le lofa mlanga leo le tua ua tata o le mle ta fo te tia manatu sa man via le weekend A votanga tu langa le weekend o ka se au le lei. Tau ya matou wa Chilean au le lei matou le tai au. O ka e beautiful pineapple le tai au le asonga fua le suluma le la. Ya te vai fo never pena o ina i Samoa. ni tu langa masali na te tia very good on to ai mana ya la le la up and down to solo le la ne ta fo la ngona ai le fia ma ma fa fana yeso e ina faisi le vela ai la ngona la le fia ma fa tai ne ta O amata na masani tino tama ina ua o te Samoa de velo la. O to anga fo inu vai pepa. Ele masani tino je uso. Ole fiu a tau fa masani a fai la basi na vela titia. O te manatu e tau na faisi na fale hoi le tau na mo lunga tele. Ia fa fa ngo fie ona mo savili. Ona mele e le sau savili lalo a alu savili lunga. Ke tino lunga la au. E a savili ala wala au ia wa na lo savili lunga, savili lalo up and down, up and down. Everything is beautiful in Samoa titia mutua ile lei me uma neta fo. Seki le lei o lei si vanga taua taulona tatu wa ai ni me fa ia fa ngai la usainga e peni fa malu e fusi deuru ai tu lunga peni fa malu ia nai fa wa ia la o ia ala ia le me fa malu pe se fale ia ala sai le e alena. Es saure le titia e tatu te man tu fo taimi o tatu la ki sa ia me o pulo fo ia e email tilo ma pe poloka to fo linga o le ma ngamu e nga ta poloka ngamu e poloka fo le lab masina ana mana ya te tonto e mai to nga skailinga wa te lom to ya ngai ni ba te sa le te ti an me mana e fo i ta fo na fai moso lunga wa tu ele musa vidial to moso lunga mana ya o elo sa video ya mana vona sa savili ia ave lunga le fa malu na ma va te tai lunga to e mai lalo ai sa o le te ai sa o me fen tala na e le pe akasi fa mat a pe lua pe ko e ronga winga ba ku e awal ko fa pa mai lalo sa ai wo fa tone we maina o ta tawona mata tapo kala me round 1 e o tatam sa mo te tia o le sa mo le ba no te tia e fatasi tuai mas tasi fo i o alo tau ua le tatu o tinu tatu o fua le sunga ya jai opetaya o le samato fatasi ma le sunga ya jai opetaya e masiona tu a fo i tama ya tapu opetaya o le samato fatasi ai i le koleninga a le kalapu a Maris Boxing sa faila i tona i mato o le samato fatasi fo i masunga sa si alo fo i launi malito ya James Lewa Smith sa faila mato koleninga sa over ai ala mukua i ma ngai al fa mo ya tamati sa fai te tia o kele fo yalo le tunu e ui ele i mo mai to tele nisi fo yalo tato tu i tua i nu i tua ia o te manatu ese taimi e mai ale nei vai tau le fo amaka mataulia ia pe o nu tau ma fa fentana al tero taimi o le make a start e umbalonga amaka na titilo le po ani tu en fai ona fa le ia tu langa fa pena ai mani fa mo te tia Che yo petaya na wai sa mo la sa tilo ta penanga le alo tatu wa tun ua afotanga. Kia o le matua i matau tia. O le mea kongua lea e moe mana tu natu. Pero kamo ko akai e moe maka ngaku ele moe le kamo ai pe ele pe ese makamo ko uka e moe ama moe ia. Ai o lau tilo mana baba ai ta penanga le nei so. Ele pe ka fao pe ele o motino ala so nan talonga e ko leni so ko leni le au e to leni tai au to leni fo le fiafi mana ia lana ia lu tau mo alo le tato atu ele ngata i tonu talonga ia o so fonga nei e pe o tulanga le e tau comfortable o ka to ia mo moro le moe ai le alu finga lu to tulanga fa pena Tanga, lena maua, o lena ye mani so alo le tatu atu i le koleinga lea, o la sau wawa ai fo i lea, i alo i le atunu o lewa koleing whakasi ma lea fo i alo le tatu atunu. Fifiana i tamaiti, fifiana i alu whanau le atunu wa, mo le so ta inga i abe se fo i lawa whionga?
Kwa yo varo fia chichi, kwa yo fia no. Yo. Ai le ngata I lo fia. Am ko fia fu ko miki sau fa longo ele fia mai ko miki ko ring. Ele fia mai ko ya la na ta do le la sau ya ma wai ya sunga ya chai. So le ko mo ko le nginga so. Yo. Ai pe la me sa fa ta ko le ko le nginga. E va kura me le so. Me le so. E ko so. Kamana so pe so fa ka fa. Kama so ngani so fa ka fa. Fa ala le sunga ya tai tamao o te tai ya le fa sa yo to ina mo ya le lang fa sa mo e pe la o pe ngale ko in chepe ton chepe tal me fa pa lang ko fa ngiris yo ton fa ya la ngale so ni o ta to alum fa na ai ole fa tu ma le tala ni tamam to ai le ya le tali ni mo tamai ti pe fa e al wa pe ma fa tai fo ma tu sa wa fa tai tamam tina tau langalango. Maria, tau warunga ta vanga bomo ta pa kalmene vanga le tail fa fonga mai la selu tau fo ile mo tu pulanga wa le o ia ia le alo tatu wa tunu ta yo pata ye Samoa lu tau ina fo lanto wa taleni langa ia tamai ti Samoa o lo ia le taleni o fusu. Yo anga e sa le o te manatu o ia o le lango matua o le lango fo ia nu mafio anga e Manuela Faiva e pe ia o le tina ia fa langa fa bolonga e tango fanga de te fusu pe te fusu ona ko tau file le o lumba dunga ko te fusu la e ai to sia ia ma fa moi le tu e tau lau le fa moi o tama fa na malo sa mo ai o to fa tu nei o mai na o ta tau ona mata tap sang na lo round 2 te ia o le sa mato to ta roa ma le sunga ya mapusua ya wale fa moi ya o le ai to tu vatu mon sila le asoli o le aso fit po la so van ya o le mato tanoanga la o se taimi foi le to e fa no se taimi ya wa ya to sia tu ma tano at fo inisi fo yo alo o le tunu o lo tongo tato au wa te tia ai no te lo atu pero pena e sila ta longa ma lau au te lo au ya Crusaders te tia Fonga fo tanga te mine wa uman to le liu la kon kalate o le wa usau ile moana te mine yo was le liu fo ia dunga se lengi le Vanaya. E peila tu langa na le ai matou te tano ai ma songa ya mapsua fa pe fo songa ya falongo. Ya wa ia disi fo mem fa ia fo ia na so soani ma fa so ai tama fa na o le Pasifika. So mana tu talonga te tia o le sa e silisila talonga. Fo tanga talonga mua le ya o weekend o le talonga mua le ya ta o fa ngol fa yaso matua i matau tia le sau o le moana moka a tonu fo yo lewa tilo fa na wa le na e awai mo mua isitasi fo sosani pe ona ye ale futu mana mi lo winga e ala no te mana mi ala sosani o le wa ye o le wa ye lon swinga tilo le talonga na kusira oka o le talonga o mai en fa ngol fa yaso e numele tasi ya talonga le moana fua ye ai talonga fa se fu man tupu ya man tu for ku se dale ye ne yo ele o le afa me amatana punga maya ya ale wa tilo ele ai o ke longa fanga kanga le moana ile la kia ko ngongo mai o te sa lo wala so nonga te tia atonu o le tato ngaruenga ia e tato te ngalu fatas wa manui ama ma de lei ala faiva o le fana ia pa tato tapo ia o lato faiva ai ua fatuina o maina o tau un fa uma tapo kilometer tia round 3 ia ai to tue la songa e amata mai al tato fa so ma tato fa ma au ma neve yaso o le fa so ma so sani mo tato ia alu ese atu se solo fanau se solo ainga i fale ua e fa mari e winga la tala foilia awane yo lau awane yo ese atu lau fanau fa fatu ma lau fale e te le fa pe atu lau fanau ia manuia o la tali ia manuia o la fine ia manuia la wa onga ia manuia la ngaluenga awane ia alu wa fine polo wa tali po se solo ainga la e alu la te ita ia
ia ulu fafo atu malau fale au e fape atu ia manuia le waonga ni aso e alu fo ila le tamaititi e alu fo ila ia lua fine e alu male manuia e manuia fo ino naso ia wa ima ngai ia fa Malaysia mani ia e fa popo i lau fa Malaysia mani aso e se la ona o le tulanga le tama o lau fautua ma lau fa Malaysia nei tai o fo lam tanga nei vai aso ia e kisi lau fa na pera fa ngaluenga pe chat fo i momanga kisi mo lau fa na au ane ngalonga e kisi amang kisi ram tua o te alofa ia te oi petu langa na wai mo ia kisi a pe le ar kisi ma fa leo I love you mam te mai lan mangai kisi mafusi kisi la mafusi I love you forever I love you all the time ari te tia sao le lei sao le lei petu langa na ta mo ai ta fa vai le na ele ole tino ole anga foi tu mau ole tanga vai le na ole atu mau le manuia mo Samoa awe fia mete to uma ete pisalo foi ete pisalo tato pisau maloa love you Samoa love you Jetia love you Radio Samoa love you forever thank you very much have a good day va talo fia a votanga volta po kala bene va ngal taya o lo fetele atu lava ili tato visa se fo mai manuia